долаш деррига ловш мел долча хӀаман тӀа низ кхоачаш, из мара ва вац. ДӀахо мел дар цун халкъ да, цун дай ба, цун мулк я, цо шийна ловр хьадича, зулам дечарех лоархӀаш вац вай Даьла. Е цун мулк я из. Вай Даьла мулк алар да. Иштта ба вай болх. Далла хоастам бу вай, цунгара вешта из тавфикъ далар, деха-деха вай бусалба нах кегабеш, царна зулам деш, цар сий доадеш, цар хьакъ доадеш, цар хьакъ тӀаудаш бараш ший къахетамца нийсбаь, уж юхатеха, уж тобанча кхолбаь, дӀаоттабер деха вай, иштта уж дӀаоттабечарех, нийсбечарех деце, ший таӀазар, ший Ӏазапца уж юхатохар деха вай Даьлагара. Вай болх Къуръан суратаца дӀаболабергба вай, сийдолаш дола Фатихьаца. ХӀана аьлча вай ламаза рукн я из, ламаза маьже я из, ламаз вай керттера Ӏибадат да, иман долча сага эггара хьалха парз даь, парз хинна тӀадожаш дола Ӏибадат да, эггара хьалха махьшара дийнахьа ший Ӏибадаташ, ший парзаш хьадехача хана Дала ший легара хьадехаш дола парз да из. Цудухьа вай пайхамара, цун варисаш болаш бола улул амраш, мужтахӀидаш, тӀарикъата дай, меттара шайхаш даим вай пайхамара умматага васкет даьд ламаз лораделаш, ламаз цӀенделаш, ламаз уйла лораелаш, дог лораделаш яхаш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا الضالين. آمين. التحيات. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ламаз. Вай болх дӀаболабича, вай нишка арадаха, ламаза арадаха, цигачара хьадоладала дезаш да вай, ламаза болх цигара хьаболалуш ба вай, хӀана аьлча, ламаза хотташ вола саг ламаз карадолаш хила веза, нажасат цӀена хила веза, цудухьа ший хьашт долаш вар ара а ваха, ший цигачара цул тӀехьа ламаз ийца, болх хьаболабу вай. Цудухьа цига йола лоравала дӀаволавала веза из, аравахача, нажас барзкъа чу а кхеташ хул, дӀа настараш йолча барзкъа дӀаьха лелавай вай хӀанз, цига кхеташ хул, вал барзкъа дӀаьха еце, наскех кхеташ хул. Иштта моттигаш нийслу вай, тӀаккха нажас, ламаза мегаш йоацаш йола бӀеха хӀама я из, нажас яхар фу я аьлча, ламаза мегаш йоаца бӀеха хӀама я из, из бӀеха хӀама йоах. Даьла ламаз къоабалдеш дац. Къоабалдеш дац. ТӀаккха сагаца дӀакъасташ йола хӀама, са доаллаш йола дийнахьа мара дӀакъасташ йола хӀама, из нажас лоархӀаш я. ДӀакъасташ яхар вай арадахьа дӀакъасташ йола моттиг я вай ювцаш яр. Цудухьа цох лоравала веза, цунна хала дар фуд аьлча, дӀа кӀоарга вай кулг хьакхаьчача хьадоагӀаш дац из нажас. Из да цун хала. Масала, нажас хьакхийттар со, Даьла, кулг кӀоаргдаь, ламаз хий атта дац, атта хьакхаьчача, дӀадоалаш да, чӀоагӀа атта да из. Иштта дӀадоалаш дац. Нажас дӀадаккха, цу хий, иштта цу Ӏададахар, ший хий кӀаьда кулг Ӏохьекха байна, из хий Ӏададахар, из Ӏодаккха деза, из хий Ӏодаха деза, из Ӏодоаккхаш дера. Цу хица гӀолла из хий чакхдоалаш, иштта мара Ӏодоалаш дац из. Цудухьа хала да из, лорда чӀоагӀа вала веза цох, нажас каш Ӏазап тӀадахьаш дола бахьан да аьнна, лорда ца волаш, кӀоадало еш волча, хӀаьта сага ца ховш хӀама хиннадар аьнна, Даьла гешт деш ва ца ховш хинначох, ца ховш яхар, сайна нажас хьакхийттий ца ховш, лелаеш йолаш ва со. Из санна сона ца ховш, со дийна долаш дар, сона ца ховш, со дӀахалде дӀа ма воале из, цунна Даьла ший къахетам ба. ХӀаьта сона лорда ца луш, со сагот воацаш, аз кӀоадало еш, аз аравахача, дӀа нажас долча метте хьавоагӀаш, кулгаш харцахьа баха Ӏохьавеча, сайна циз кхиш хьатӀадетта долаш, кхиш хьатӀакхийттача сагот воацаш, из-м кулг Ӏохьабеш дӀадахар яхаш, из-м хӀама дергдацар яхаш, из санна къамаьлаш деш лелачун бехк бола кулг яц. Цудухьа цигачара хьадолалу из, вай ламаза дола, ламаза дӀаотташ вола саг кхаба езаш ва, тешам шийга нажас ца доахар, нажас шийга ца доахар. Цудухьа вай, масала, ара ламаз деча хана дале, дакъа ламаза дале, вай маьчаш тӀайийха отт. Цудухьа бокъо луц вай, хӀана аьлча хьай маьчах нажас ца доалларга чӀоагӀо йиш йолаш тахан вай юрта вахаш вола саг наггахьа вар мара хургвац, наггахьа вар малув, ший коа, наӀарга массанахьа уллаш, брик йолаш, бежан, котам хӀама йоацаш, ший цӀена йила йолаш йола кога, маьча хий ӀотӀадохийташ, нажас дӀадоаккхаш йила йолаш йола из, тӀа ювхаш, машинаш дӀачуховш, из санна цӀенача метте Ӏовалаш, иштта лелаш вар из, цунна хургба аьттув. ХӀана аьлча тайп-тайпара ма бий нах тахан, таронаш тайп-тайпара я, цунга хьежжа. ДӀа ший вахаш вола коа-карт, котам я, москаль я, бежан да, наӀарга лелаш, доахан да, доахан кхотийна лехья моттигаш я, цу тӀа гӀолла ший маьчаш лелаш вола саг, из хьа а вена, моллагӀа дола ламаз из дале, парз ламаз хилда, суннат ламаз хилда, дакъа ламаз хилда, башха дац, маьчаш дӀаотташ вола саг, из чӀоагӀо йиш йолаш вац, ший маьчаш нажасах цӀена я аьнна, хӀана аьлча цу юкъе гӀолла лелаш ма вий из. Товр аз хьалха хьоахаваьр, из ший никъ болаш да, из цунна моттиг иштта я. ДӀахо вай санна долча простой наха хала да лоравала, цудухьа бокъо, цудухьа луц вай из маьчашта ламаза бокъо. Вайца битӀаьд е, оттаба, Ӏарбашкахь санна, Пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم, хиннача санна хьал дац вайца битӀа. Вай хьалий, цар хьалий, вай Ӏурфий, цар Ӏурфий, Ӏадатий, цар Ӏадатий цаӀ дац. Вайцигара ха оттам, цар ха оттам цаӀ бац. Цудухьа вайцигара дар, вайцига хьежжа да, иштта фукъахӀаша, иштта белгалъяьккхад из фукъахӀаша, шариӀат хьадувцаш болча Ӏаламнаха. Цу ламаза отташ вола саг, ший барзкъа, ший кӀезига дале, кӀезига нажасах цӀена долга ховш хила веза, из ха хала дац, хӀана аьлча е барзкъа лораде атта да вай. Керте вай ара лелаш йола маьчаш, уж хала е лорае вай санна долча наха, уж укхаза гӀолла вай укхаза гӀолла хьавоагӀаш, кӀезига тӀаьда яле, нажасах лоравала чӀоагӀа хала да. ЧӀоагӀа хала да. Тахан, масала, лораваш хьо цӀагӀара рузбане хьавена вале, саха волча хана, бӀаь-сехьа лелача хана, уйла дӀа ма йолий сага, ший кулг цӀена лайза бий ховш хилац цунна. ДӀа маьча хьакхайра вай нажас дӀадоалаш дац. Цудухьа да шоана из нажас яхаш дола хӀама, ламазагахьа чӀоагӀа лоравала везаш да из. Ламаз хьа ца хулаш дола хӀама да из, ламаза дӀаоттача хана бехкам ба, услови я нажасах цӀена хилар. Моттиг, хьо дӀаотташ вола моттиг цӀена хила еза, хьона тӀа мел дола барт цӀена хила деза, хьа деррига дегӀ цӀена хила деза. Уж кхо моттиг нажасах цӀена хила езаш я ламаза отташ вола саг. Иштта чӀоагӀа лерхӀаме хӀама да из, Дала шийна дӀаотташ волча сага. Ӏаламнаха белгалдаьд уж мазхӀабашка, вай мазхӀаба нажасах лоравала кӀезига хала да, нажас дукха да вай мазхӀаб чу. ХӀаьта вай хӀанзалца, вай дай лоралуш хала йола заман чу. Хьалха вайна хой со зӀамига волаш, вай кхийнаш, вай коара никъ дӀачувоалаш дар кхийнаш, хӀай аьнна, беш хьажа, беш хьажа волаш, эггара хьалха кхийнаш дӀадолалора вай, хӀана аьлча цӀен тӀа кхийнаш хулар, дӀахо, дӀахо беш хулар, тӀаккха уж кхийнаш дар, котамаш яр, кхы йолаш йола хӀамаш яр, нажас шортта дар, кхо дар, хӀара дийнахьа доахаш, цу хана кхы меттел цо лоралуш хьабаьхкаб, иман диллача хана денз вай дай, вай хьалха Вай иштта дӀадахьа дезаш да. Тахан вай дукха бӀаргагӀа я, вай тахан доахан дагаваьхкар мара дар дац. Цу хана доахан улица Ӏочакхдоалар, улица хьалъйиций, шарӀо Ӏочакхдоалар, сайра цхьа улица яр, доахани жай сайрана Ӏочакх ца доалаш. Бехк йолае. Цу хана лоралуш хьабаьхкаб нах. Тахан геттара атта да, тахан цудухьа вай деррига хӀама кегадеш латт, дӀааттадеш латт, из хӀама де дац, из мегаш да, дӀадар мегаш да, кхоана махьшар дийнахьа дӀаэттача, Ӏа мегаш да мел аьннар, хьона духьала доалаш, е баге йолаелча, вай лаьрхӀа йоацаш, хьона дӀагӀуц, хьона кӀалвода воацаш цу дийнахьа хьо висача юхаьржа еза. Е цхьа да веза къематдийнахьа дӀагӀуц, е хӀама мегаш дале, могадаь дакъа веза из, мегаш деце, мога ца даь дакъа веза из. Да яхар малав, улул амраш аьнна, вайга Къуръан чу хьоахадаь болаш бола метташ, шайхаш, муджтахӀидаш, тӀарикъата дай ба уж, хӀара хӀаман дай хинна латташ ба уж тайп-тайпара, хӀара вар ший-ший метте да волаш да. ТӀаккха фукъахӀаш, муджтахӀидаш, ламаза бокъонца, дина бокъонца, шариӀата бокъонца дай болаш ба уж. Цудухьа вай царна тӀа тайжа, цар яхар хьадеш вай дӀадахача, вай болх нийсхул. ХӀаьта хӀара керда юкъе мел волаш вола саг из дийша вале, дийша веце, е да интернета чу вале, е мехка хьавена вале, кхычахьа е укх мехкара вале, цу юкъе мел доаккхаш дола хӀама из шеко йолаш да шийга. Шеко я цун, хӀана аьлча таханалца мича хиннад из, таханалца могаш даьд из, таханалца леладаь дац из бусалба наха, хӀанз из керда Ӏа юкъе даьккхача, Ӏа мичара дийна из, хьо цунна кӀалоттаве везаш вар, хьа кӀалоттар чӀоагӀа деце, хьона тӀехьа мел ваьннар, хьо санна кӀалвусаш волаш ва къематдийнахьа. КӀалвусаргва яхар къематдийнахьа бегаш бац, тахан дунен чу хьона Ӏаьдала наӀарга дийча саг цогӀар кӀалхарвала ма хьажий, Ӏаьдалца лаьцача цига чу ший саг кӀалхарваккха ма хьажий, цигара мичара кӀалхардала доахк вай, мала вайна цига чу ваха ма отт, да воацаш хӀама да ер. Мичара дийна дер аьлча, хьанех ва дийна дер, из ва из аьнна хьа дӀавувц, да воацаш, хьа дӀавийцар, хьона да отта пайда воацаш. Да отта вий жопан да, отта бакъо йолаш хила веза из. Из бакъо йолаш, масала, тхо дийша нах, из бакъо йолаш дац. Е жайнаш Ӏодахка, е фикъхӀ, Ӏилма Ӏодалараш бий, уж ба бакъо йолаш. Тхо царна тӀа товш, царна тӀа а тайжа, уж дай аьле, хьа жопан дай, цу хӀамана оаха шуга цу тӀа тара дӀаоал. Тхо юкъ мара дац, царна шоана юкъе, шоана из ца довзар бахьан да из. Шоана из довзар, из дӀадувца тхо а деза царна. Шо тхо санна цхьатарра хилар вай дерригаш а. Шоана из ца довзар, я нажас дар, ламаза мегаш дар, мегаш доацар, ламаз эцар бокъонаш а, из ца ховчарна, из дӀаювцаш латташ юкъе переводчикаш санна, талмачаш санна нах да тхо, укх жопан дай болаш болча факъихӀаш, улул амраш болча Ӏаламнахай, шоана из мара яц, из мара бац тха болх. Тхо жопан да бакъ аьнна, тхо дӀахьалхадаьнна, оаха цхьа хӀама юкъе даьккха, керда дар, укх дар доацаш, укхаза из могадаь доацаш, цхьанне сона из хьахьийха-хьийха, хьажал, со кӀалотташ ва, хьо кӀалоттар мала, хьанех ва аьнна, дӀаювц, за йоацаш, за яхар хӀама хой шоана, передатчики, цепочки из дӀаювц. Иштта моттиге ца хилча, цхьан сага тӀехьа даха йиш йолаш дац вай. Зе хилар да вай мел дола хӀама. ЧӀоагӀа лорадала дезаш да вай. Дунен чу тхо меттел бизнесе воаллаш вола саг, ший хьанегара фу эц, ший хьанегара фу йоах, ший дӀаваха вола моттиге тийша болх ба цига, бац, хьажа, хьажа вай, из ахча мара доаццаш яхьий, из хьа рузкъа дале, хьона карадар долаш дац, карадоале, хьона рузкъа дар, дегӀа хьатӀадоагӀа долаш хӀаьта чӀоагӀа лоралуш, страховать ца деш, дӀа цига чу кхоалаш, дехьа кхоалаш, доверенность язъеш, дӀа вар кӀалоттаргвар хьо кхоалаш, дукха болх ба вай, ахча бахьан долаш. Хьа ер Ӏибадат да, из вай карадар долаш дац, вай рузкъа дале, из вайна дис дезаш дале, цхьанне дӀадоаккхар долаш дац, вай рузкъа деце, вай кара хӀама доацаш, нанаш диа, догӀо диа, мехо диа, вай кисара Ӏодийжа, вай карадар долаш да. ХӀаьта цига чу иштта чӀоагӀа из болх лорабу вай, а ер дин да, укхаза цхьа кхоадал ве гӀерт, тахан зама цхьа иштта зама я вай нийсъеннар. Вай лорадала дезаш да чӀоагӀа. Дала даькъала долда вай, Дала лорадечарех долда вай. ХӀанз латта дукха хьехамаш, дукха хаттараш хургда вайна, ер Раджаб бутт хьатӀабеча, тӀехьарча шерашка гулдалар вайна, цхьан хьалха саг вахар оалаш дацар. Хьалха нах беркате бар, Ӏалам нах бар беркате. Раджаб бетта, ШаӀбан бетта, кхо бутт. ОалагӀа ши бутт суннат болаш, оалагӀа параз, Рамазан бутт параз болаш, марха кхоабаш шоашта Ӏибадат дора бусалба наха, вай боккхагӀчар, дӀабахачар, тӀехьа-тӀехьагӀа, марха кхаба йиш яц, хӀанех яде йиш яц аьнна хабараш даьнна, тхона цу барин даьнна, из хьарадам хетташ, а иштта ма яьлча, да дийша саг иштта хьехам ма бий, да чун иштта ма йоахий, хӀанех яьлча из иштта, хӀанех яьлча ма йоахий яхаш. Уже къамаьлаш да, тхо хетташ да, из вай дукха дийца дийцад, из вайна тахан нийслургдолаш дац, хьадужургдолаш дац, хӀама хьаюкъе даьнна. Из дӀа вайна теха дац вай шариӀате, вай мазхӀабе. Вай динагахь ши ди да марха хьарам долаш: гӀурбан ди, Ӏийд марха доасташ дола ди, ши ди вай динагахь да. Вай мазхӀабагахь кхо ди да хьарам долаш, гӀурбан ден тӀехьа доагӀаш дола кхо ди да. Уж пхи ди хулаш вай мазхӀаб чухь марха хьарам долаш пхи ди да. Цу пхе дийнахьа марха кхаба бакъо лац вай, кхаьбача марха хилац вай, лоархӀаш дац из. Из саца хӀама да. Кхыдола мазхӀабашта шоай-шоай денош да, уж ши ди массанахьа долаш да, Ӏийдан ди, гӀурбани, марха дастари. ДӀахо кӀезига денош цар шиъ долаш, вай кхоъ долаш моттиг я. Из саца хӀама да. Цига саг къовсалуш вац, из къовса бакъо йолаш дац, цига цу пхе дийнахьа марха кхаба бакъо йолаш саг вац. ДӀахо гӀоргдолча шера, шийна лой бахьа шера, кхоабалда цо, низ бале, болх хьабелаш вале, могашал йолаш вале, цо кхоабача марха кхаба наха е цӀагӀарчарна, е балха болча, е лоалахошта зе кхеташ деце, зе яхар цхьа цунна кӀал отта безаш, цхьанне цунна хьалхара хӀама де дезаш, балхахоша, ай, укхун марха да, е болх аз укхун гургмат хьабергба яхаш, из хӀамаш деце, марха кхаба йиш йолаш ва из. Уж хӀамаш дале, кхаба йиш йолаш вац цхьанне, марха кхоаб аз яхаш, ший хьакъ, ший бакъо, ший де дезаш дола хӀама кхычунна дӀатӀадергда, кхаба бакъо йолаш дац цунна. Из да цхьа. ШоллагӀа, моллагӀа ха яле, оршот да, ер кхаба суннат долаш латташ да, моллагӀа йолча хана чухь. Айямул бийз юкъера кхо ди, 13, 14, 15, моллагӀа бутт хьатӀабоале кхаба суннат долаш латташ да. Цхьаболча Ӏаламнаха тӀатайжача, хьалхари, юкъери, тӀехьари кхо ди кхаба суннат долаш латташ да. Иштта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьаяьннача марха да юкъе кхоабаш дола Дауд пайхамара марха суннат долаш латташ да. Раджаб бетта, ШаӀбан бетта, ну, ловш болча бетта чухь уж долаш да. Уж денош латташ да. Суннат долаш. Раджаб бетта хӀанз хьатӀабена болча, цу чу кхаба йиш йолаш да уж денош. Саго ала хӀама доацаш, цхьаккха шийгахьа цхьанне лаьтта тӀа сага цунна духьал йиш йоацаш, Пайхамара ший къамаьлашца, صلى الله عليه وسلم, сайца денош да уж хӀанз шоана белгалдаьр. ДӀахо цар дувцар, хӀанз из марха кхаба, из хӀама яхар, марха кхаба саго ала йиш йолаш дац. Башха бутт ма кхаба оалаш ба йиша нах. Из цхьацца жайнашка бакъдаьд. ХӀаьта из харц да, из харц да, цох къа хургда яхар маӀан дац. ДукхагӀчар яхар фуд, дӀа Раджаб бетта чу цхьа къаьстта денош, цхьа къаьстта маьл долаш, цхьа къаьстта дарж долаш, дувцаш дола къамаьлаш дий, уж къамаьлаш да цар дувцараш сахьихь дац яхаш. Вари вай, дукха хеза да из. Интернеташка лелаш болаш, иштта Раджаб бутт хьатӀабеча, ер дича, е маьл хул, е маьл хул яхаш къамаьлаш да. Уж санна дола къамаьлаш сахьихь дац яхар, лакхерча дарже латташ дац уж бакъ хиларга, тешаме хиларга, лакхерча даржашка латташ дац уж. Царга, цар хьакъехьа къамаьл дийцад Ӏаламнаха, уж тешам чӀоагӀа ба царга, е бац царга яхаш, иштта къамаьлаш даьд цу къамаьла хьакъехьа. Иштта къамаьлаш ду уж, цудухьа цар къа ма товш яхаш, иштта къамаьлаш да цу дукхагӀчар деш дараш, вай нийсдеш дезаш. Марха ма кхаба, марха кхаьбача къа хургда саго йоах. Ала йиш йолаш дац. Цу къамаьлах, е Раджаб бетта дозал дий, из дозал дац Раджаб беттагахьа. Къаьстта, къоастаде безаш бац яхаш, уж къамаьлаш ду, из харц да бакъдар, из ала йиш йолаш дац, хӀана аьлча Раджаб бутт къоастабаь ба, цун дозал дийца да, уж хьадисаш заӀиф дале а, уж Ӏаламнаха могадаь, Ӏаламнаха царца Ӏамал яь, уж хьадисашца Ӏаламнаха укх жайнаш вӀашагӀдехка, нах марзо, из марха кхабар, Раджаб бутт лархӀар, нах сутара беш, цу хьадисашца укх жайнаш да вӀашагӀдехка, дукха белхаш да, дукха моттигаш я. ХӀанз е жай, «الأدب في رجب» яхар, аш-шайх Мулла Къари, Мулла Ӏали Къари ва ер, цӀи хеза Ӏалам саг ва ер, ший Афганистан мехка ваь ва ер, Мехке ваьха, Мехке дӀакхалха, цига дӀавелла саг ва ер. Укхо яздаь жай да, укхо йоах: «واعلم أنه يتحصل من جميع ما ذكر». ХӀанз вай е жай ший цу хьакъехьа Раджаб бетта дозал, Раджаб бетта чу дича дика дола хӀамаш дувцаш, вай дӀадахача каьске дийнахьа цхьаццадар бакъдар охтар. Цунга вай хьежача, ийдича йоах: «أن شهر رجب له بعض فضيلة بالنسبة إلى سائر الشهور». Кхыча бетташкахь вай из дӀатарбой, кхыча бетташка вай из тарбой, укх Раджабагахьа дозал долга укхо хьахайт вайна йоах. Къаьстта укхунгахьа дозал долга хьахайт вайна укхо йоах. Из вайна хьахов укхо йоах. ТӀаккха, е мо бола Ӏаламнах ба, вай тӀатовжа дезаш бола Ӏаламнах, тӀаккха ер фикъхӀ Ӏилмагахьа, Ӏилмагахьа тафсираш яздаь Ӏалам саг ва ер, тасаввуф Ӏилмагахьа суфи ва ер. Ӏилму тажвид, Ӏилмул къираат, Къуръана къирааташ яхача къирааташ да. Цу Ӏилмагахьа Ӏалам саг, уж мел дола Ӏилмашкахьа Ӏалам саг воаккхаш ва ер тахан. Воккха дунен чу воккха профессор ва хьанех ер. Цу профессорал, профессорал, профессорал тӀехьа волаш вола Ӏалам саг ва ер. Къаьстта хьадис жайнаш шархьаш яздаь ва ер. Къаьстта из хьадис заӀиф да, сахьихь да, из лакхера дарже латташ тешаме да, из цул лохагӀа дарже латташ да, ер тешаме дац, ер тӀакхолла да, аьнна, уж хьадисаш тохкаш дола Ӏилман чухьа дукха жайнаш яздаь ва ер. Къаьстта цхьаболчар хьабоалаш вола Ибн Хьаджар Ӏаскъалани яхаш вола шайх ва, воккха шайх ва вай, Ӏилмул хьадисах лоархӀаш вола, лакхе даржашка лоархӀаш ва. Цун жайна укх балха яздаь дола, цун шархь яздаь Ӏалам саг ва ер, иштта кхыдолаш долаш дола шийгара жайнаш цу мавзуӀ дола хьадисаца дувзаденна, шиъ-кхоъ сов жай яздаь ва ер. Иштта белхаш даь Ӏалам саг ва ер, дунен тӀа мог ваь ва ер, дунен ший жопан да лаьккха ва ер, укхун Ӏалам нах малаш ба ховш ба, укх кийчбаь, кхебаь Ӏалам нах бовзаш ба, зӀамига юкъе воаллаш ва ер, силсилата чу воаллаш ва ер, дай болаш укхун тӀаотташ, укх кхебаь, укх дай баь, дакъа баь, шийна тӀа Ӏалам нах болаш вола саг ва ер. ХӀумарчо уж санна долаш дола хьадисаш могаду, уж санна долаш дола цхьадараш царна юкъе вай хьалха дӀа паьсха дийнахьа дийша уж. Укх Раджаб бетта чу дозал а могаду, Раджаб бетта чу аср, вай гешт дар дехар, дуӀаш дар а, тоба кердадахар а, марха кхабар а, уж хӀамаш мегаш да, уж деза да, уж дича маьл дукха ба аьнна, укх соцам баьб цо. ТӀаккха санна вола Ӏалам саг баь соцам бу, из бакъо яц, тхоаш дийша саг бакъо яц, тхо царна если мотт Ӏомабе доладенна, кхувш дала доладенна бераш мо мара дац Ӏалам саг тхо. Эггара вай чӀоагӀа вар хьаийцача, вай ДегӀастен чухьа, эггара чӀоагӀа вар хьаийцача, цу дарже мара дац, хӀана аьлча, чӀоагӀа вахар, Ӏилма долаш, Дала цо ер хӀара дунен чура дӀаваха 400 шу даьнна, сов, 400 шу сов да ер, ер шайх дунен чура дӀаваха. Маккера шайхашца Ӏилма Ӏомадаь, Маккера шайхашца кхеладаь, цига Ӏилма хьийха, цар къоабал ваь, цига ваьха, ваьха, цу Макка чухьа. Цигачара Ӏилма дӀавоагӀа Ӏатталар, кхыболчар Ӏатталар, тӀаккха Ӏалам нах шоашта юкъе цхьаболчар хӀама мога ца деш, цхьаболчар хӀама мога деш, из долаш да, из шоана мо гой хӀама, масала, Хьанафи, Абу Хьанифат яхача мазхӀаба кхалсага, кхыча кхалсага кулг кхийтача ламаз кара ца доалларг шоана хов. Вай мазхӀаба кхыча кхалсага кулг кхийтача ламаз кара доалларг шоана хов. МалагӀа бакъахьа да цох, малагӀа нийсагӀа да цох, оал кхетам боацачо. Шаккхе нийса да, хӀа, мишта хул из шаккхе нийса? Шаккхе нийса хул Дала, е пайхамара, е из аьннадац, е вож аьннадац. Е Дала, е Дала аьннадац. Цар аьннадалар, Дала Къуръан чу аьннадалар, цар яхар Къуръанца яхар хӀама де дезар вай. Пайхамара ший хьадис чу из хьааьннадалар, пайхамара яхар хӀама де дезар вай, صلى الله عليه وسلم. ХӀана дин оттадаьр Даьла ва, гучадоаккхар пайхамар ва. Цар Ӏалам наха Ӏаттаддац из. И Къуръан чу Дала аьннад: «لعلمه الذين يستنبطونه منهم». Ше белгал ца деш дитари, пайхамара белгал ца деш дитари, Ӏалам нах боагӀа шоана улул амраш, муджтахӀидаш, иджтихӀад ахӀлий болаш. МазхӀабан дай ба уж, мазхӀабан даьш тӀехьа латтараш ба уж. Цар хьабелгалдергда шоана уж хӀамаш, аьннад Дала. Цар хьабелгалдаьчун тӀехьа дӀадала шун деза шоана, «فاسألوا أهل الذكر», царга хоатташ дӀадала, из важиб даь, парз даь шоана тӀадувл аьннад. Шо малаш да, вай да? Шо яхараш вай да. Вайна из парз даьд. Абу Хьанифа тӀехьа болхараш цо яхар нийса да, имам ШафиӀий тӀехьа болхараш цо яхар нийса да. Иштта из бакъо, дин бакъо, из я Къуръан бакъо, из я суннат бакъо. Далла яхари пайхамара яхар дича вай даьнна, цар яхар из да. Далла яхари пайхамара яхар из да. Цу Далла яхар, пайхамара яхар дича вай даьнна, цар яхар из да. Царна тӀехьа дӀавола йоах, царга дӀахатта йоах, царна ховш йоах. Иштта да шун болх йоах. Веза хинна волча Дала товфикъ лолда вайна, нийса дӀадала Дала даькъал лолда вайна. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا хилла, Даьла бокъо, дина бокъо, нийса бокъо лелае езаш да вай, харцонца е оапашца хӀама леладе бокъо йолаш дац вай. Вай мел хиннача метте, из Даьла раьза, Элча раьза воацаш вай мел даьннача хӀаман тӀехьа даьнна долаш хӀаманчул тӀехьа, из моттиг лораергйолаш, тоба кердадаккха хетар вай массане. أشهد, аз тешам ду, أن لا إله, цхьаккха Даьла ца хилар, إلا الله, цхьаккха вола АллахӀ воацар. وأشهد, аз тешам ду, أن محمدا, цӀена бакъдолаш, Мухьаммад رسول الله, Дала вайта бакъ элча хилар, вайна дахьаш цӀена ислам дин, сай дегаца къоабалдаь ва со, цу дингахьа парз мел дар парз лоархӀаш, хьарам мел дар хьарам лоархӀаш, хьанал мел дар хьанал лоархӀаш. Сай дегаца къоабалдаь ва со, цу дино нийса лоархӀар нийса долга, харц лоархӀар харц долга. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Сайна гешт дар дех аз къахетам болча АллахӀа. وأتوب إليه, Даьлага веза со, тоба ду аз, сайна из ма кхоаччадалла, пайхамара мутӀахьа чӀоагӀо яр аз. Дала къоабалйойла вай чӀоагӀо. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المهديين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله وطاعته والعمل الصالح، واتقوه وأطيعوه واعبدوه ما استطعتم واعملوا صالح الأعمال وتواصوا بالصبر. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفقنا الله لطاعته وكسب رضائه. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته وعبادته في أكثر الأوقات واجتناب المعاصي في المعاشر، فاتقوه وأطيعوه، فاسعوا إلى ذكر الله وكسب رضائه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين والمنافقين. اللهم برحمتك نجنا من القوم الكافرين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شبابنا ونساءنا وولاة أمورنا ورئيس بلدنا وكبارنا وعلماءنا وبارك لنا فيهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بأعدائنا الذين يفسدون أمرنا ويشتتون شملنا ويفرقون قومنا ويروجون الفحشاء والمنكر والبدع بيننا. اللهم أحرق صدورهم وأحرق مكرهم واردد كيدهم في نحورهم. اللهم اكفناهم بما شئت يا ذا الجلال والإكرام. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة. استووا واعتدلوا يرحمكم الله. Юкъе хьанийсделаш. Саг юкъе ховш йола моттиг ма йий. Телефон дӀайоайе цунча вайла къинтӀера даьнна вай, вай мехка волча бусалба сага, пайхамара уммата массанена къинтӀера даьнна вай, дег чура, дегазал, хьал дӀаяхьарца, гоама дӀаяхьарца. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام